Ojo, escuche con atención. 3 consejos para autos y motos que usted debe saber siempre. Calibre siempre sus llantas. La estabilidad del vehículo depende de esto. El aire le permite a usted pasar obstáculos fuertes de forma continua, asegurando su seguridad. Sea precavido a esto. Consejo número 2. Después de largos viajes que tengan que ver con terrenos muy fuertes, siempre debe hacer un lavado en la parte de abajo del chasis, ya que el barro es un agente contaminante directo. Si no lo lava a tiempo, daña la tonería y hasta el mismo rin interno, ya que corroe todo lo que tiene que ver con metales y causa oxidación con el tiempo. El número 3. Pasa siempre en zonas costeras. La sal, que es el contaminante directo de cualquier tipo de carro, si usted no lo protege cada 15 días con un lavado general y le protege con algo que tenga que ver con anticorrosión, las partes de esa latonería se afectan con el sol y la lluvia más, y la lata comenzará a pudrirse. Esos carros los maquillan y los vuelven a vender como si no hubiera pasado nada. Ojo con esto.